naba ejo mukanyuraza guhamagara. Hari ubugwayi bwa hato na hato Satani yarahagurukije, ariko tugiye kuvanamwe. Imana igiye gutabara abantu bayo. Hari abantu bagiye guhabwa umugisha kubwira isengesho. Hari abantu basize mu mahoro mu rugo hatara amahoro, ariko baza gutaha Imana yabitangiye. Nagomba usenge mu izina rya Yesu, kubera hari abantu bari hano imifuko yari yumye, ariko Imana igiye kwiremera. Imana yavuze ngo hari amagambo igiye gushyira mu kanwa kanyu, niko yavuganye na Yeremiya. Mu izina rya Yesu yavugiye ngo uhawe ububasha bwo gusangangura, gukomvomvora. Nizo mbaraga Imana yamanuye uno munsi. Turagiye gukomvomvora, turagiye gusangangura ibyari bigukikije. Amarira umaze mw'igihe nayare. Ndikumva mutari gusenga nk'uko Imana igomba gutabara abantu bayo. Hari abantu baje bumaniwe, batabona imbere batagibona inyuma. Ushaka kuba wanaburaye, ariko ntabwo uza kuburara. Hari ijambo twatuye, kandi ntusabe. Imana iraza kukurungikira umuntu. Hari abantu bari bahawe priyave ngo bave mu nzu za Imana. Yampaye ibyo kuvuga. Rasikaya boseteke. Hari abantu bari bafite uruhagarara rw'amadeni. Imana iraciye inzira. Imana yampaye amagambo yo kuvuga. Nubwo ntega amatwi senga. Imana urakoze. Hari abantu bari bafise ikibazo cy'ideni. Imana iragiye kubacira inzira, kandi iyo nzira ntayo wari uteganya. Hari abantu bari bloke, ariko Imana iratumye bakuburokorora. Kandi igituma bakuburokorora n'itangazo ryiza Imana izanye mu izina rya Yesu. Hari abantu bari mu kazi babo, bari mu ruhagarara, bariko bafite abarwanya. Mu izina rya Yesu Imana ikuvaniho uwakugwanya, kandi Imana imwigije kure, kandi Imana iramwimuye kure yawe. Ndi kubona hari abantu batari kubyumva. Hari abantu bagira abarozi hejuru y'ubuzima bwabo. Imana yavuganye nanje ngo rebositeke, ndambuye ikiganza kuri wewe. Mu kanwa kawe hari amagambo ndahashize. Hari abantu bagira imitwaro y'abana babo kugira ngo bakore za mariage, kugira ngo bagire ubuzima, kugira ngo bagire akazi. Ndarekuye ijambo ry'ubuzima, ndarekuye ijambo rya mariage mu izina rya Yesu. Urusengero ntigwinjiremo mariage, urusengero ntigwinjiremo promotion. Ayayayayayaya. Ndarekuye misho zifise amafredo misho. Ndarekuye misho zifise amafredo. Ndi kubona n'abantu bari gusenga. Ayayayayayayaya. Mu izina rya Yesu ndi kubona hari abantu bagera kuri 8 bahawe uruvyaro. Mu izina rya Yesu ndi kubona hari abantu bagera ku 12 wahawe akazi keza. Ndi kubona hari abantu. Ndarekuye misho zifise amafredo misho. Ndarekuye. Zamura uko kuboko kukuryo gufatisha hawaje urwaye. Ibyo muganga Mana yanjye, kaba abantu mutari kunyumva rebositeke. Basi numve n'abantu 12. Imana iha rebositeke. Imana iremeye akazi keza. Basi retoteki defo mu izina rya Yesu. Imitasyo maze igihe usaba warabuze yuza niyumva. Ndasenze kugira Imana mutabare. Rebositeke. Kutari gusenga ndarekwisha. Ndikumva hari umuntu yapanze mariage, ariko ntari kubona iyo biza niyo biva. Yego yego yego. Imana iguciriye inzira. Imana iguciriye inzira. Imana iguciriye inzira.
reka duhagare dutekereze, buri muntu wese ahagarare. Naho wumva wavyase kuguhagarara kwawe ucukiriramo, ntabwo ari imigani y'abakecuru kuguhagarara uhagaze. Iki gicaniro gitandukanye no muri etaje wubatse, iki gicaniro gitandukanye. Iyo ntebe wicayeho itandukanye na diva wari wicaraho iwawe ugomba ukagarama cyangwa ukabigenza uko uvyumva. Iyo ntebe irasengeye. Twasengeye n'intebe mwicaraho, twasengeye na kino gicaniro nijoro, twatuye amagambo akomeye. Nagomba untege amatwi, uyu mubabaro w'igihe kinini n'agasuzuguro wagiriwe, naho warongowe, naho warongoye, Imana irakagukijije. Tera haleluya, ongera haleluya. Mana yavuganye nanje ngo hari amagambo shize muri wewe, hari amagambo shize mu kanwa kawe. Nari mfukamye kuri kino gicaniro, Mana irambwiye ngo hari ijambo shize muri wewe, kandi iri jambo ragiye kwambara umubiri mu izina rya Yesu. Wakire misho ifise na fredo misho, wakire misho ifise na fredo misho. Tera haleluya. Aleboseteke. Ibyo utari kumva mu ishure, Imana iraje bikumvishe. Erega hari umuntu mba mvuganye nawe, hari bishasha ndemye mu ishure, hari bishasha Imana ishizeho, hari bishasha Imana ishizeho. Tera haleluya. Nongeye gushiraho ibariyeri abarozi, ndashizeho ibariyeri. Uzoyirenga azobura umwana we w'imfura, uzoyirenga azobura umuhererezi, akomeje azobe pararize. Ni kibanza kitinjirwa n'abarozi, ni kibanza kitinjirwa n'amarozi. Tera haleluya. Yabwiwe ngo ndaguhaye ububasha bwo kurandura, ndaguhaye ububasha bwo gusangangura. Afata ubabara. Hari ibintu ko mbonye abantu bagera kuri 6 Imana yishuriye amadeni. Lebosetaka dole bosi ko n'ubutari gusenga, numvise ngo Imana yavuganye na ko hari amagambo ishize muri nge kugira ndayature abantu bahabwa ubuzima. Abakozi b'Imana mube maso, ndumva hari amagambo tope dosite. Tera haleluya. Itepe. Ndi kubona abantu bagera kuri 6 mariage zabo bazihambye mu mazi. Numvise ngo Imana irazihamburuye, baragiye barazihamba bakoresheje impuzu z'imbere, bamwe mwarazibuze. Ndi kuzibona mu mazi zigendagenda, ariko Imana ivuze ngo ikoze umurimo. Tera haleluya, ongera haleluya. Ibenga bagutayemwo, Imana iragiye gutuma urivamwo. Uraza gukora mariage nziza, reka kwakira iyo ubonye yose iraza. Topesiteke. Hari abantu 3 Imana yishuriye inzu, hari abantu 3 bari muri kino kibanza Imana yishuriye inzu. Ntabwo bazogusohora, ntabwo bazogusohora. Hari n'abandi bari basohoye aho bakorera, barababwira ngo genda tuvireho. Amajambo bavuze Imana irayahinduye. Niba ubyakiriye tera haleluya. Ishikanwa ryose watanze kuri kino gicaniro, zamura ukuboko, Imana iragibutse. Tera haleluya. Ishikanwa ryose watanze rivuye ku mutima, karitanga kuri kino gicaniro, kagira umurimo ukoze kuri kino gicaniro. Imana ivuganye nanjye ngira byibutse, kandi igiye kuba inzira yo gutabagwa. Tera haleluya.
delelositeke. Haleluya! Tera haleluya! Tera haleluya! Hey! Hari abarozi batatu baroga kino gicaniro ku kwezi kuraza guhera bapfuye. Iyo baroga igicaniro baroga imigambi yawe, uratwarinda bakayivanamwo. Iyo ntabwo baroga iki kirere, oya, bugara ibiganza byawe. Watanze igishikaho bakabifata. Umva ndakubwira, aho wakorera bagafata, uwo wahezagira bagafata. Numvise ngo Imana ituvanye inyuma uwo murozi. Turagiye gukora byemere, turagiye gukora byemere. Inyatsi irakurekuye. Tera haleluya! Nikumva hari umuntu yagira icyeyi, Imana iramutabaye ikimuvanyeho.